Setu ur lise èl ar re 'rall, gant liseidi pep hini disheñvel an eil doc'h egile. Harozed dedennus e-leizh e peus en ur lise. Pep hini get perzhioù ispisial. Guilhem, da skouer, a zo barrek war ar foot freestyle. Paolo zo ur paotr farsus met dirollet. Ha Nanon he deus tu lañs en ar c'hlas. Met haroz ar istor a vo Maela. Gant Yuna ivez eus un dra ispisial. Barrek-kenañ eo war an tresañ. Klevet em eus komz e oa ur genstrivadeg tresañ el lise. Maela a gemero sur war perzh, ken barrek ma d'eo. Sellet a ra doc'h ar skritell just a-walc'h. Mais ne seblant ket dedennet. Distro Maela. Ur genstrivadeg tresañ, ur chañs dibar eo. Mais petra? Feulster el lise? Bon, c'est possible. Enfin, d'un nebeut d'an aze. Emañ Kevin o vezañ taget, genre, pas un peu cher hini. Tout se vet ne zoug ar penn. Ouf, c'est ça ratchevad. De chet an ar bataille sikour non là? Eh oh, pire a dro war ar surentez. Ah, un den, ah, sikouret vo gant Maela. Petra ra là? Daoust hag e talv ar boan heuliañ ar plac'h-se? Na ra netra, chom a ra en e gorn, lentige. Oh, didedennus ar plac'h-se. Cheñchomp.